To chalo, to chalo. To chalo. No, handi dari, handi, handa. Tini imango amano nugwi ma kalangmani. Imango kate kate si, mwkhang sa si, aswk si kai ma tong si. Tei ama thaiya rok tong tongma hwnkhe ba, mai rok bor baila hwnkhe, mai rok ra baila hwnkhe, ali rok khiklai baila hwnkhe, berai phainai. Saso jago. Tabuk le phone rok khai berai phaina hinwi sahornai bo koi kwrwi kha. Aige kwthang tongphuru berai phaila hwnkhe rongdok rok mairung rok saijak kwrwi hwnkhe kwrwi mairung sai rok rwno. Maichwlang sai rok rwno. Sai twrwngwi rongdok swpwng rok. Nokbra bari rok kutung ma hwnkhe bo hai. Nokbra bari rok sai rok rwno tangwi rwjago. Tabuk le buma bupha kwrwi kha ba. Hai khairok phani bo koi kwrwi kha. Tabuk le thung bo traino si hai muito, muito khe ma tong si. Buma bupha kwrwi hwnma bo. Duniyar khaksa kwrwi hai khe ma tongkha. Je buma bupha gwnang rok ba siya ka botrok ni. Chwng le swkang ma bukhijak ba sibo. Agi buma bupha hwnma rwrwi rok no si. Tamkhe muito, muito khe uansugwi ma katrwng. Ani bagwi ni buma bupha rokni je kwthang tongsak no buma bupha wngthung, bwsa bwtwi wngthung. Buma bupha rokni kok hothung kaham hothung khwnawi tongmani nango. Jerok wngkha ama hwnmani, baba hwnmani, tamani hai wngjakliya, tamani hai khaijakliya hinma kha muito, muito khlai. Omo hai watwi patwi hinkhe tei ni muito wngo. Ang tei ani ama thwimani se nukjak hinkhe ba. Asa ani ama ta GB hospital o bo kwlai phuru hamya oi boni brain stroke wngwi kwlai phuru. Hai chwng sakla ni bagwi khe thangmani phuru. Hai yakung kaisa pwta, pwta bwlwng le uro tongo. Bokhorok bo haino kekhe khe rokojak. Thwi hani phuru hwnkhe hai. O yakung ni simi hai. Kwchang khe jip thangna bagwi no rosai phaio. Saka bwle kutung, bwsak saka bwle kutung, yakung tola bwle hai kwchangma khlaio. Jip chon phuru hwnkhe haino boni totra se hai gor gor wngwi phaio. Hwnkhe aswk mukmujak kok rok samaya, gotna khe khe rokojak si, tamo chama phwng khe gotna tisaui bwslai bara sasa khlaiwi. Pai paile hata bwslai kwrak khlai, bwslai kormo khlai. Boni bwkhao ba bwsarok bai kok rok sawani muchung tongjana. Haphano bokhorok bo pailiya, ha pailiya. Bukhuk bai sawani hwnwi bai samaliya. Aswk ang thangphuru hospital thangphuru mokol bo phiyok maya si. Bo thwiyani phuru hwnkhe mokol phula hwnkhe mokol phiyogwi mokol mwktwi chakya hwnkhe bwslai kwrak khe pai paila. Hakhe no tei dukho nango. O ama, o baba tongma hwnkhe tabuk jora twi kosto maya kha. Buini buma buphano nukla khe khabai phaimani bwkha. Bwkha se oi oi wng phai. Duniya ro buma bupha hai kaham koi kwrwi. Bwsai thwi khe bwsai mawi. Bwhwi thwi khe bwhwi mawi. Buma thwila hwnkhe tei buma bo manliya. Bupha thwila hwnkhe tei bupha bo manliya. Dukho wngwi phai. Mai sal haiya rok hwnkhe tei muitu mai phai. Sari kaham jotono tabuk hwnkhe chwng Udaipur o sok phailaijak, omo hwnkhe Khadim Gandani bo tamo hwnle ani bwkrajwk amata boni juta baisa kak paila hwnkhe bono kisa suro phaigra hi suro lai phaimani bo si 120 taka de bwswk kainwi uita. Paiyani hinkhe bo hakuk kong khe ba. Sari khe ha tabuk hinkhe ang alu helejak oro. Oro bwlani piyaj, risum, hasing, oro bwlani a sotwi song khe bujak, oro bwlani serwi tongo ta. Tabuk no songwi. Chini desh ni bomo sabse amo kotor kuk IAS. Khe amo hwndo. O mai bo mosa. Omo lukiya rok khe. Kaisa khata khata wngla. Sibu buma, sibu buma hadi, sibu buma noksing, noksing, noksing kuluk khe hai. Nok, sibu buma. Mai kaham jotono tini hinkhe watwi se phai plang kho, miya phuru horni simi naile hakai songsa khlaiwi. Ri rok sui rwmani. Ani khung bo toi tongbaila. Sele langma sanliya kha. Yang le tibinai tongo. Tabuk sak bai tongo. Yang le sakla porwi tongo. Gang tabuk mami sungrani hi. Naidi tamo omo. Miya watwi miya sungnai ta. Swkang le watwi kisa kisa si, tabuk le watwi banglamani sanliya, tamo swk swk dor khe watwi phaikha ta. Abo ta watwi phaiya hwnkhe le mai ma boriya wngnai ba, hwnkhe tini jora tei orono aswk.